Ɛ ɣän Okuny Gärcie mi Nyal kä Nathir ca dee leny raan kɛ Nuäär. Ɣän Nuäär mi Nuäär. Nuäär mi kop, Nuäär mi Nuäär. Nuäär mi ŋäc ŋuak. Ɛ ɣän Okuny Gärcie mi Nyal kä Nathir cä wä di la. According to what I have. A wa Akoba kanɛ käp ji̱ kumä. Cä wä di la. Mɛn ca lat Lurɛy kɔŋ. Kɛ käny, kɛ käny, kɛ käny, thilɛ dee kumä ti tekɛ kumä tekɛ Akoba. Akoba kanɛ käp ji̱ kumä. Bel Arabi. Kalam Lurɛy galu de, the spokesperson fi Bilpam. That uman masik Akoba. Kalam de tala kezib, Akoba ma masaku. Akoba ma masaku, ma fi jesh bita hukuma fi Akoba. Kush fi radio Tamazuj. Kush fi Sudan Force. Kush fi Eye Radio, te balga hagiga ina kan Akoba kab ji kuma. Na kä te duk Lungara, mɛn ji̱ tuɔk bä lar yɛ. Mɛn ji̱ tuɔk fi Akoba bä lar yɛ, bas Akoba kanɛ kab ji̱ kuma. Akoba cɛ tuɔk ala ɔ kanɛ kab ji̱ kuma. Mɛn ca lat Lurɛy. Lurɛy kɔŋ. Kɛ käny, kɛ käny, thilɛ dee kumä mi tekɛ Akoba. La kɛ duk Lungara da ben ti wde. Thok jɔk, thok jɔk kɛ duk kalam de. Hey. Hey. Liɛŋɛ nɛmɛ, liɛŋɛ nɛmɛ, liɛŋɛ nɛmɛ kɛ thɔk kucɛn. Cɛ liɛl Luka̱ny raar, cɛ liɛl Luka̱ny raar cɛ cul muɔl. Cɛ liɛl jiaŋni ka̱ny raar cɛ cul muɔl. Cikɛ wee cikɛ Akoba käp, kan Akoba käp, cɛ liɛl jiaŋni ka̱ny raar cɛ cul muɔl. Duk Lungara dee bɛ ta̱a̱nɛ dee ya Bentiu. Bentiu woye. Bentiu woye. Bentiu. Bentiu woye. Duk, duk kalam de, duk. Duk la. Come on, ɛn ji̱ Bentiu ca na de ŋo̱o̱ŋ kɛ käny ni kɛ dun ti ro, no, no, duk Lungara bɛ ta̱a̱nɛ de. Duk Lungara bɛ ta̱a̱nɛ de. Cɛ lɛ raan ka̱ny raar ci cul jɔɔk. Duk. Oŋ liɛl. A jam cor. Jam cor. Aha. Ben liɛl cor rɛy kɔŋ a dee jam cor rɛy liɛl kɔŋ. Aywa. A jam cor. Aha. Aywa. Gɛ jam cor. A jam cor. Yɛ ji̱, walai Bentiu, Bentiu, Bentiu a very funny Nuɛr. Guic ma lat kɛ Bentiu. Ca wä di la. Nuäär kɛ ŋuan. Ɛn Okuny gat cie mi nyal kä Nathir. Gat cie mi nyal kä Nathir. Lat kɛ jɛ gatdun Okuny in New York. A wa mɛn ca lat lul rɛy kɔŋ. I̱ dɛc kumä cɛ ben kä Akoba. Cɛ jɔɔc ala kac. Mɛn ruac kɔn ta̱a̱ walɛ. Thilɛ dɛc kumä mä tek Akoba. It is reported by Radio Tamazuj, Eye Radio, mɛn ji̱ tuɔɔk jɛ nɛ. But ɛ kɛn kɔn ruac kɛ mɛn ji̱ tuɔɔk fi Akoba, confusion. Kɛ ri duk Lungara da Bentiu, Bentiu woye. Bentiu kɛ ri duk lanɛ kalam dɛ ya Bentiu, Bentiu, Bentiu nar. Kɛ waŋ. Dugu, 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 dugu ma de karabu. Dugu. Kɛ dugu kalam de Abɛytiw. What the fuck, Abɛytiw ma ŋäth. Dugu. Aywa. Aha. Aha. Ŋɔth kɛ kɛn diaal ja̱ŋ, ja̱ŋ, ja̱ŋ mi thil luɔt. Aywa. I̱ jiam i̱ cuɔl. An cikɛ tëëdi. Akuma. Aywa. I finally, I found my people in Nuer. Woo! I know Kony Garchie Manyal. I've been looking for these people. They don't give a damn. They don't give a damn. I don't do lungara bitana tamam de. They're not going to kind about. No, no, no. Kɛ duk lungara bitana de. But ca wani la. Yɛn nɛy ti naath. Mɛn ca lat ɛ gatdun. Gat mi thil luɔt. Cam jɛ. Lun ruɛy kɔŋ. I̱ ca ko̱o̱p ɛ käp ji̱ kumä. Cɛ jɔɔc ɛ la kac. There's too many sources that said no. Akoba kanɛ käp ji̱ kumä. Mɛn ji̱ tuɔɔk ji̱ nɛ. Ji̱ SPLA-IO. Ala dɛɛc SPLA-IO mɛn ciek rin ŋäc. Mi ci kɛn ŋäc. I̱ jɛ dɛɛc kumä ja bɛ. Kɛ mäc ti nyin dit. Cikɛ wä, you know what? Let's withdraw. Let's withdraw. Ban Akoba empty. Let them come. Let them come. Let them come to town. SPLA-IO amal withdraw tactics. Amal withdraw. They kan ma yot, kan daw de yot ji̱ SPLA-IO. Then when they withdraw, they kuma, few of them, not a lot of them, they came to Akoba town. When they came to Akoba town, then they said, "We capture Akoba." Ci nɛ Akoba kap. Then Lurey fi Bilpam, without knowing, he came to live video and he said, "We capture Akoba." Ca lat ɛ Paul Nang, that's Hali Dial. Ca ɛ cɔl ɛ dee kumä that Akoba now is under our control. Bia yɛn Hali. Then the Bamni, Uba Tesher Batam, or Arbat Bita Jej, they try to cross to Akoba town, then there's no way. Yiër jathin. Bar fi, acan bikɛ yiër, ba yiër ŋok. Kɛ debabni, kɛ tekcani, ca la riɛk mi di̱i̱t. Then what happened? Dee kumä mi ci kɛn ɛ ŋäc, that's debabat ma bäji. U tekcarat ma bäji lan bar malian. U ma fi kubur, ma fi aya bakta u bar be arbat bita hukuma. Cikɛ rɔ riet, ala nɛy ti ci cuɔp rɛy wi̱c. Nath kan jab juɔ Akoba town, dee kumä. They went back to their military on the other side. Then White Army, White Army, ci SPLA-IO, ci dee SPLA-IO. Dee White Army, they went after them and they did some hit and run. Women a jom, jej bita hukuma, tup, tup, tup. And then White Army amal siaf. In this case, Akoba gaid fi yet ta White Army. Akoba is not under control bita SPLA-IO, and Akoba is not under control bita South Sudan People Defense Force. Akoba is under control bita White Army while we're speaking now. But ji̱ kumä, they still preparing their military. Allow bikɛ ben kä Akoba. Where SPLA-IO, nobody know where SPLA-IO is. But mɛn ruac kɔn tää, nɛy ti te wi̱c kä Akoba, kɛ ɣa̱lni ala White Army. Gaŋ dɔɔr. Whatever you call them, White Army, they are the one now in Akoba. So Akoba, kalam al galu gibel, ca Akoba kap dee kumä, ɛ kac, ɛ kac. Hukuma ja, hukuma ja, hukuma dakal fi Akoba, lan SPLA-IO fat. SPLA-IO withdraw without fight. Cikɛ jiɛn a kɛn kɛ dawdɛ yɔt kɛn ji̱ SPLA-IO. They went somewhere. Kui̱cɛ guɔ a tekɛ thi̱n. Then ji̱ kumä dec mi tɔt ala dec kumä cɛ ben rɛr wi̱c. They came. Dec mi tɔt bäth ma jiec ketir. They came. They came to Akoba town. Cikɛ Akoba ben jiek, nobody at home. No SPLA-IO, no White Army. Then debabni. Wa arbat bita hukuma. Acan bikɛ ben fi Akoba town. Bikɛ cop fi Akoba town. Cɛ la Riɛk Madit. Ɛ duŋ mac i̱ guɔk. Lana yiër jathin. Uman ma bakta bar bar fi. Acan uman yakta bar ma fi tariga. Dan jej al kan gaid fi medina. Ala dej kuma uman raja. Uman raja le jej bitau minak. Ma le fiu jej ketir. Dan White Army. White Army mi cɛ kɛn a ŋäc ala sil dee SPLA-IO, sil dee kuma mi ci duɔth Darwich. They came, White Army, and then they mobilized and they went to attack what we call hit and run. Tɔp, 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 tɔp. Cikɛ na näk, a cikɛ rɔ bar. Then they came back to town. Mi ruac kɔn ta, White Army is controlling Akoba town. Akoba town cɛ te tet kuma or tet ji̱ SPLA-IO. There is no SPLA-IO in Akoba now. There is no South Sudan People Defense Force. Fi White Army fi Akoba. Fi White Army fi Akoba while we speaking now. Akoba ja control, is controlled by White Army now. Akoba is not controlled by South Sudan People Defense Force. Akoba is not controlled by SPLA-IO. Akoba is controlled by White Army. According to the news now, you go listen from Radio Tamazuj, you go listen from Eye Radio, you go listen for too many sources. That's why Radio Tamazuj gal shunu? Why Lurey came outside and he announced that we capture Akoba. Lurey was speaking in Bilpam. Lurey ma barif al de shunu asal fi Akoba. He doesn't even know what happened in Akoba. He just running his mouth fi wen? Fi Bilpam. Lurey kui̱c mi ci tuɔɔk fi Akoba. Kui̱c jɛ jɛ kaal ma barif. Min ci tuɔɔk fi Akoba ci na yieth ca Dawda yot, kan Dawda yot. Lurey just talking according to the news, wrong information. So as we speaking now, Akoba kan kap ji̱ kuma. Akoba thilɛ ji̱ SPLA-IO mi te thi̱n, teni ji̱ White Army fi dakal Akoba. So utum Junubin, kalam al galu gibel de, that Akoba misiku, kalam de tala kidhib. Tala kidhib min hukuma. Aja asal yode. Ukid SPLA-IO shaf fi jej ketir jai, jej bita hukuma. SPLA-IO gal kal uman dakal, nas ma ishakal mau. Kal uman dakal. Lo uman wasal fi jua city, anana bi shakal uman. Therefore, lo anana shakal uman wa anana tarad uman, silah bita uman bafdal lena. Silah bita hukuma al ketir be arbat de bafdal lena. So let them come. Jej bita hukuma ja. Ukid uman wasal fi bar. Ashan arbat ta hukuma yakta bar biga ma fi tariga. Debabat u taksharat bita hukuma ma gata bar. Ila jej besit, jej besit min hukuma gam dakal fi Akoba town. Akoba town. De ma Akoba kulu, Akoba town. Akoba medina. Ukid uman wasal fi Akoba medina. Sila ram mi ca jek, ma fi zol lagaw inak. SPLA-IO ma fi, White Army ma fi. We know muwatan bita Akoba shalu bara 2 day ago before deadline. Muwatan bita Akoba gaid fi Abaj, fi hudud ta Abaj inak. Ma fi muwatan fi Akoba tani. Dan hukuma ja dakal fi Akoba. Uman gal, what the fuck happened here? Le ma fi zol? Ma fi muwatan. Ma fi White Army. Ma fi jej. Nas de amal shunu? It's just a ghost town. Ma fi zol inak. Ya uman gal kede, gal ya kwana, anana ma bugod fi mahal da, and we don't know what will happen next. Anana besit, narja le jej bitana inak. Kalas uman raja gata bar. Ukid uman gata bar. Fi dej binaru White Army Civil Defense Force bita Nuer. Uman shafu de, SPLA-IO jara, mashi gaba, mashi wen, nobody know. U jej bita hukuma raja, yala SPLA al White Army ja dakal fi medina. Ukid uman dakal fi medina, uman amal mobilize. Uman amal mobilize, and then they went. Uman mashi ajam hukuma. Top, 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 uman jara. Hukuma gal kede kalas, mana shakal fi. Ila hukuma gata fi bara dak, wa SPLA-IO ma fi, nas gaidin fi medina, de White Army o gaidin fi medina bita Akoba. Lo fi zol gal lekum gal Akoba misiku, de kan misinformation. Kalam Lurey galu da, de kan kidhib, u ma barifu. Lurey kan gaid kalam bi Bilpam. Lurey kan gaid kalam bi Bilpam. Akoba da de fi Jonglei State. De beid ziyada. So, men ca la Lurey, that ca Akoba kap ji̱ kuma, ca jɔɔc la kac. Da ba kalam bitai, de kalam bita news bita Junub Sudan kulum. De kalam bita news bita Juba zatu. Sudan Post gaid fi Juba. Radio Tamazuj gaid fi Juba. Eye Radio gaid fi Juba. De report bita uman kulu. Ai. Lakin kan duk lungara da Bentiu ya. Bentiu kan show us what's going on. Kä duk la ni. Luar mi dɔ̱a̱n mi lac duël jɛ dhɔl mi kɔt cam. Yɛn wee däm jɛ tum a ɛ kuël jaŋ mɛ duay kɛ ji̱ thar kaal. Bi jɔr waŋ kɛ löl bi na rɔ mi nyal lɛm nya. Jɛm kɛ löl bi na rɔ mi nyal lɛm nya. Bi jɔr waŋ kɛ löl bi na rɔ mi nyal lɛm nya. Jɛm kɛ löl bi na rɔ mi nyal lɛm nya. Bi jɔr waŋ kɛ löl bi na rɔ mi nyal lɛm nya. Ca waŋ ni lol. Wa kɛ thiec kɛ diw diɛl wa kɛ. Duk kɛ lamdɛ. Garu nyar lual, nyar lual cɛ puɔt, puɔt munu, puɔt cunu kɛ lam da Bol Brown darɛ. Ha? Nyar lual. Nyar lual, al bas ma la mer bas nar bas. Wallahi. Puɔt mɛ kuɛɛr. Nyar lual, de puɔt mɛ kuɛɛr. A cam i̱ cor. A cam i̱ cor. Aha. Shit. Yɛn ji̱ kui̱ cieŋ a ci yɛn puɔ̱c dee raan ŋɔth wi̱i̱ pa̱a̱m. Ram mi ca ŋɔth wi̱i̱ pa̱a̱m a ci yɛn puɔ̱c, yɛn ji̱ kui̱ cieŋ. Yɛn ji̱ kui̱ cieŋ a ci yɛn puɔ̱c kɛ duŋ wi̱i̱ pa̱a̱m. Ca raan dee raan ŋɔth wi̱i̱ pa̱a̱m. Pa̱a̱m ma te di pa̱a̱m dee. Mucakɛlɛ pa̱a̱m dee wen. Mɛ dee raan ŋɔth wi̱i̱ pa̱a̱m ja̱ŋ ɣɔl ŋa. Ca raan ŋɔth wi̱i̱ pa̱a̱m. Bä jam cor. Aywa. A jam cor. Aha. Aywa. Yɛ yam cor. Dee raan ŋɔth wi̱c pa̱a̱m a ji̱ kui̱ cieŋ ci yɛn puɔ̱c. Ci yɛn puɔ̱c. Dee raan ŋɔth wi̱c pa̱a̱m, wi̱c pa̱a̱m mi teti. Kɛn kɛlɛm kɛ lamdɛ. Aha. Thank you, guys. Thank you. Bentiu is very dangerous. Bentiu is very dangerous. They don't play. Cɛ ram mi ca ŋɔth wi̱i̱ pa̱a̱m. Dee raan ŋɔth wi̱i̱ pa̱a̱m ram mi teti. Ram mi dee ŋɔth wi̱i̱ pa̱a̱m dee duel päl. Ba raan ŋɔth wi̱i̱ pa̱a̱m. Wala Bentiu. Puny cien. Ëë kɛ lam ni a tum thala din ru pa pa bɛ gol cin a bim nam. A bim nam thala din tamam Bentiu gua na ca kan ja dee lac gal na ken kɛ kan ca kɛ ŋɔth. Ëë ram ya ŋɔth wi̱i̱ pa̱a̱m. Well, mɛn bi tuɔɔk run ɔ mɛn bi tuɔɔk ya kui̱c kɔnɛ. But up to now, kan a kɔp a kɔp ji̱ kuma, mɛn ca la dulu ruac de kan kidhip kulu kɛ käny ni ba. Mɛn bi tuɔɔk run, mɛn bi tuɔɔk muɔlɛ, ba kuma nak a kɔp a nak ji̱ kuma thil ram ŋäc jɛ. Ba ji̱ SPLA-IO bikɛ luny jɔk thil ram ŋäc jɛ. White Army, will they stand their ground to protect Akoba from this useless government? Nobody know. Nobody know. But up to now, ba ruac kɛ mɛn te thi̱n ta̱a̱. Mɛn te thi̱n ta̱a̱, White Army, White Army ɔ gaat asa fi Akoba. Ji̱ SPLA-IO cikɛ rɔ bar. Gua̱a̱ ci kɛn wä thi̱n, nobody know. Ji̱ kumɛ cikɛ ben wi̱c cikɛ rɔ bar zaatu. Lan dee Ŋundɛŋ bä, dee Ŋundɛŋ ɔ cakal. Kɛn duk kalam de ya zol. Dee Ŋundɛŋ ɔ cakal. Dee Ŋundɛŋ ɔ cakal. Kɔ ca la dee Ŋundɛŋ ba duŋ ja̱a̱n mɔc kɛ pɛk. Ca la dee Ŋundɛŋ ba duŋ ja̱a̱n mɔc kɛ pɛk. Nyakuɔn. Dee raan cakɛ Nyakuɔn. Lai ku cakɛ lɛ. Ajab, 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 ajab mi cor, ajab, ajab mi cor. Oh yeah. Duk lɛn a luŋgarä dɛ. Duk lɛn a luŋgarä dɛ a ben tiw dɛ. Nas ta Bentiu are very funny people. Cɛ ciɛŋ kɛɛl kɛ ji̱ Bentiu fi Panyidɔ. SPLA Red Army. 1987, 88, 89. Ci nɛ te kɛɛl. Fi weled kan ma naru Fatan. Fatan de mujrim kebir ta Bentiu. Wallahi. Ya banat, banat ta Nuer, how do I look? How do I look? Do I look nice? Cɛ duŋ riɛl dan mɔc kɛ pɛk. Kä duku ya Bentiu. Ban duŋ ja̱a̱n mɔc kɛ pɛk kɛ. Aha. Thank you, thank you, guys. Thank you, Tap. I look good, right? That's good, that's good. Bä yɛ päl ta. Lo fi haja basal baden, bi tek mi tuɔk. Bro change later, we will come and talk again. But up to now, thilɛ ji̱ kumɛ mi tek kobä, ji̱ kumɛ ka raar kui̱ yiër. O White Army kɛnɛ wi̱c, o SPLA-IO cɛ rɔ bar, I don't know where they go, but they will come back or they will not come back, nobody know. That was Kamal. If any change, we will come and talk about them. But Lul Ruec, Lul Ruec, don't, ma te kidhif, ma te kidhif ya Lul Ruec. Lul Ruec, ma te kidhif. Stop lying. Stop lying, tell the public the truth. Gul agiga le shab. Kɛ dhol kebir ma kidhif saat. Ca na dɔŋ ŋoŋ kɛ käny ni baŋ. Käny ni ti thil luɔt. Therefore, duku bɛ do̱r wa̱a̱ bita Bentiu dɛ, then we will bɛ na dak piny. Thank you anyway. Thank you everybody. We have a lot of fun. And this is the difference between Doctor Okuny ma other media. We come here to have fun. We don't give a damn. We have a fun here. We can talk anyhow here. Ma le ma fiu kanisa, ma fiu chot gwen ke ye gat ma boy ma fi. Ma le fiu shaitan bas. Shaitan bas bene duran mo jepek. Shaitan yo shagal ma le bas. Shaitan yo shagal ma le. Rabbuna beit. Right now ma le bas go dung liel aran ngot we farm. We don't give a fuck. Aywa. Thank you, guys. Thank you, thank you. Nhɔk in diaal. Thank you, guys. Thank you. Shukran.